yogna yogya hunglaimang talchi lai thangka talchi ni yagulo yokha Bangladesh hawo chobitoni ja Gurupodo Deborma bai Rajiv Deborma December chini salmari ni achukni simino nok nukhuni bororok bihik busasong ongkhor laimani logi tongo tipra mothani adongrok dipor khegei sarik ongei hor ongphaikya baithani nogo sopainani kusatai kalayo thangnai February talni nuche sini salmario kubun saloni haino khwai champa hawar amchani Gurupodo Deborma bai sandani phayong Rajiv Deborma khwai Vidyabil amchayo Bharat Bangladesh ha arini ayang naro baithangnai thaino samung khlanya thanglaimani Ara Bangladesh ni Brindia rok raja sayate khlai kok sipnegei jatrejat kok sawi romui Bangladesh ni alongo chobitoni kha talchi kawi thangka yongna hmang yogya talchi romui belekhine jingjalni bisingtui sallai na nangkha baithangni huktai huk khlanya thangnol se gosimi manjak tise raja sayate romui toni jakha talchi romui yagulo talchi alongo tonei baithago post bag khlaijaka Gurupodo Deborma bai Rajiv Deborma no Kolar shahar amchaitei Fiok thani chubakha Mantri Member Kumar Jomatia asuk talkolo Bangladesh ni alongo chobi tonijangmani mokhang bai nuglaya phano kaham haimya simipano khnawi tongo phiaba kok masaya ajorabo chubanai ongkha Bangladesh ni Tripura sarok Tripura ni ongibo chubakha bubagra MLA Bisheketu tei juda Tripura mothani andongrok asuk simia khorok tisai thamra nuchi thamrung phungnai rokbo chubakha nogo sapaimani yagulo nok nukhuni borok mokoli mukti nargi mana liya kha yogmani tektoni muktiya phano tongthangmani mukti yorkha nukhuni boroni mokolo tei bihik bsani mokolo talchi jora kolok jora haimyawo Gurupodo Deborma bai Rajiv Deborma ni nukhungo chubanai samo basnai rokno hambai reka bihik tei nukhuni borok তিনি যে বাংলাদেশ থাংনাই সালো কিসা বিডিআর বৈরম মিটলাং জামানি সামুখায় থাংমানি জরাবো যে নংনি খেতাবো যে তাবুকনি চামিরি তিনি সকাইকে নখুঙ্গ তাবুকনি খাকসাং মারক বো বাহাইগনাই belai belai ke kahamung jaka hamjakang hambai dikha nok nok jatana suba subu tui phega ni sama no gennor যে nok nok belai kain ang hamjaka nim basa marino je yo yang otuna bagai ke bosu suba khai gache Tripura hafang ne je bobokara samang no suba kha bubakara suba kha jatana mo agoni Tripura haksengni je nongorok suba baikha je chuba mane bobokara nok tam kok jang santau je tagni ni samri sa nogo sopai ke bum bagai tam bobokara tam kok jang musu ang mane hambai ya pharita monot belai belai kai tebo kutuk sakat khai thangtung গাছ সাল গদুং মানি নি চামিরি থাং তংপুন রক খাও বো বাহাইরক মা তংখা অজর রক খাও দে pa khairan kong mobai baksa ung tongo samung তিনি ফাই সকাই মানি বিসিঙ্গ খাই নংনি খা বো বাহাই মা তংখা তাবু খা বো বাহাই বাসাকা khaba sakap tong zakata belai belai kaina ham zaka দ হামবাই কাকিনা তার হানি যে বাংলাদেশনি যে বিডিআর ওইরম তলাংজামনি ইয়াগুলো তিনি সকাইকা गोबांमा लुकरक चुबा मुरि ओइ बुबागरा चुबा मुरि खा तै गोबांमा थंकरं थनाय रबो चुबा खाताय पाब्लिक रबो हामजागै बेलाखिनो खादु खनागै चुबा लायखा अ चुबा लायमिन बिसिन दिनि सफायखा नायनि बुसाय ओंगाय ताबुक नों जे ताबुक ताय बाकी लुकरंनो नों ताबुकनि नि खाबायनि नि खकबाय नों ताबुक बो बाहायखा कक्रक कसारनाय एबा खाकचांमानि रगदिना मसुं सागारिखिजा Pilihan bukannya mamu mani Pukulaga sini bubagra no bahamai mariwo bo chungno nek coba curika sini bisho kitu sano borok bo coba curika je mantui borok jotono chungno coba curi bekha bongni je yak tongtui sini bubagra ba je yak tongtui chungno coba curi bekha ayang phatani borok no bo chung hambai mariwo jonok Tripura Union Silet district ni ekta ongko borok songsta tongo borok no bo chung coba mariwo khabai khubaina sini raja no te sini je tongnai je chungno coba nai borok no jotono hambai Mario ta Sumon Deborma ayang ni jonok Sumon kaite engko je pumung ta Bangladesh ni borok silet kini Tripura sarok ta borok bai malai borok belakhe chuba kha ni busai borok chungno subai kha eng naro kha yang naro kha sini je bubagra song kini bisake to sar song te kobangma borok chungno suba khata hambai jotonon hambai je yogi family yagulo
nang tini nini busagan malaika nini kha bo bai mata tabuk to bele ki tong thoka je tin tan no ko khai shop ka ba ko tui a ki prima payment bele cost na ga tin bele no abai ga gi nani thangor ole bai busto ma ki pil kana bai sama ki pil ka thang loi je abun ya golo tini kai last last kama thangurani ka bele ka mi ani mo de ja hai eng kono agi ni hai aba hera no wan chu thang wan mani chu thang ai ku ya kono yan bele ka khai kham ka ba tong thong mani kha kham ma deng hang a bo sai malia nge tabu je nini bu sai noi sura ko tung mani je toi phe mani ya golo tabu ungkolo ko je nini bu sai no suba mung nai rong ni bagai ning tabu tam por ko sana bong no tang bele ken do ja chu ba nai dong no bele ken no ham bai ma de bo jo to na no chu ba bai kai na ka ni bo ro bo ba ka chu ba ka ra bo chu ba ka sa no ne ba chu ba ka ni sa chu chu ba ka je 10,000 ning ni kai jo to no pro ka no chu ba bai kai jo to no dei ai khani je chino chu ba nai bang Bangladesh hani sini ka ko ai ngo tong bo kuman jonok song situ sini bumung borok belai ke chino chu ba ka phun bai kontak khai khai chino ko rok sa ro bong khobar rok sa ro chung bon mokol bai nu ya phana chung phun bai khana bong khobar rok ma te ke borok chung belai ke chu ba ka bong chu ba ba men no chung tine su dak te ke bong no ki play mang ka te bole khamu ai ke chu ba yang ga borok chu ba yang ja hambai je Bangladesh ni aroni eba kem ni nono rombiton mani bidiarok nang tini India Tripura hasteo phai sopaika ngai tabu nini nukungni lukurok nini nukungni nini ama babu nini hik chong jotono nono tini khatang khaja kai tai nini kaming amchani lukurok nono belai nang khatang khaja kai tong thokjaka hamjaka tai abuni yagulo tai Tripura hasteni tabuk titi edisi songmarani toidulmung jotoni sai sodar chini Maharaja nang tak borongni bagai tamro kok kasasinai nono je asakke nono je naikol kha tai eba nono hamjak mung nono rohoi tongmani chubai tongmani bagai nang tak tam kokro kasanai आं तो प्राय 27 तारिख फेब्रुवारी मास बोसोरनि आं रमितलां जागो बिडिआर बाय आं नार हावो बांग्लादेश ओंगाय आं जेलो ओंगाय फियाबा ओ जागा इंडिया नि कयेकजन जेलो दंगो जागा ओंगाय जों तो विदेशी नागरिक हिसाबै जों इंडिया बाय बा परिबार बाय नकनि बरक बाय कन्टाक्ट खायनानै जों सुजुग माया हियाबा जों किसु किसु जामिनो थानाय बरक बा रिलिज मुइ थाङो आबाहाय बरक बाय माध्यमे बं माध्यमे जों नगो कन्टाक्ट खायनानै चेष्टा खायके तखन नगो कन्टाक्ट सकायलि आबाहाय आसामनि कायसा आफ्रु रिलिज मुइ थाङो जेलनि गावाजा कायसा लेटार सिमाने जों चिनि कक्टिप्रा कमल सार ते चिन बुबाग्रा महाराजा नवाफ्रु जों चिठी सुइगा दुइटा सुइमानि abo saimali aro telecast dang khaba oro sopai ka saimali boba thangayo chithi tlango india so sogoi ka na bo thang tlango manai da tripura ro hoka rohlia saimalia jung help nahana nai kham tin kubang mai NGO rong ni ba bhai ni madhyome da jung release man Bangladesh ni simi phai aingo chini jaiti gosti ba kuno sini jag bondu ba dokori abon madhyome jung asa khaiman je koktripura ba maharajan thania kobrok sopai ka nahi kintu saimali aboni bagai te poribar borok boy chini Tripura mothapa ya maharaja bai juga dukhai kana bini juga sumang kana te sapuk thema bai chini nukung botek rak kana nogo te baki poribar tongai gorok bo gai pray 10 mas ba 9.5 mas hatar hadi jelo ang chobjak o jaga tini phai sobai kang nogo pray 3-4 ghontar lama ini भैया kami tini sambil berau ini ani parani thano te mothani samtang tongai ti mothani tang da bisu ono bele bele hambai te da ti ono bele bele hambai asudin elaka oba cinde satam thanga tam chole tong kun khobor hasuk maya tar sura tar khai ekta tam hai ekta mentally ba মানসিক মন bagai ekta tong thoi haing dong tong thoi haing just maya naigana buskang din do bahai buti kaham kurunggai desa nongni borok te paran borok kaham nongni khetaw je samtanan thangmani jorabo no je bidiaro phai no je nangbai te kaisa ta ku rajib
norok ni je rong bitlang mani aboni je nor asuk din tongi tongi mani Bangladesh abo nor je jelo tongi tongi mani je India bai kuno juga jukure India ni poro bai Tripura ni poro bai nor kuno juga jukure ta ko buko gungthoni ni bibinno lukurok bai norok krengi mai ni bagai noni abhur jora rogo kharok bo bahiro bai mun phai eba kharok khimani jora phai aborun ke sai khanar gari kha to belai fizak jela tongpro to nong jero bai kok sanan ai ke ko kom phai sujug mania sung jel ni jela tis superintendent no sung koi fat thega suno chini nog di borok bai kok sanan sujug di borok saga chini aba bai re sung jeto no bisi nagori no sung facility maya sung kogrok na salia sung na ko kuno jaga sung na harmalia sung apro belai ke khat thuija haibano sung apro khoroksa asam ni hne Indian asam ni khoroksa ko asamino Gopal Madraji hini tu khoroksa ke bo March ni 27 tarik bo bin jabe ni fi ya apro sang teraji ko mili tam khaisile ta koksa blaikha ibo jukti ka hamje ka meri tam khaiman chitro hodi ni so to chung kok tri no chung apro bin ya ki chiti ke ser ka common colony address o borok jane dilia na oi to apro chiti ke ser horka je kok ti pra madhyam ti phana sini kaisa si jel di yok na ni lamang thun nei ta dara obani ya golo Bangladesh jelo tongpro satok pi do obrok le khade khaija satok pitok to khlaiya sung nog de borok buijo to no janje nog de borok kok sa sung kok masaya abon kaisa sini kha khamani o bisingte nono tini borong yogri kha o yogri thane saboni yak tong obo saide ma tabu angkori saima kha no joto social media no yak tongo yani je agi sebok tangnai dol ro borok suba kha abha ke minister suba kha এরপরে চুঙা কোর্টত থাঙ্গই সাইমাখা যে আরো ত্রিপুরা উন্নয়ন বিভাগ সিলেট বিভাগ বাংলাদেশ বরক সাগা চুং দঙ্গ নং বাগै যত সামং ফেনাই চুং কাওনাদি বরক চুং বিসা আশ্বাস দিগা চুং আপ্রো সেকেদা চিন খা থাঙ্গি ভাষা ngai tini Tripura hawai nono dai bisi question khali yan nang sasaga sagade jero tini na pai hambai chung tini chini joto media persons rona norok bo chini loge loge miya horni tinta jaran hete norok bo joto no Rajnagar ni Champar ni te yango bon bazar ni khai nor hakal jaga ni pungai chiri pasta jara onor khele yak ni no botona tini loge mai bisikti nor ni joto media roni bo o jaga yak to mu jabro no chini chung tui mangkha nor ni bisikti ken chung bibinno jaga cockpit jaka bibinno government ni NGOs ni joto thani nor bisikti cockpit thanga abar bisikti cockpit thama bisikti chung tini prono soroge manka angkai kubangma baroni riak no tomu kebo barang bai kebo bai puisa bai kebo buddhi bai kebo ba logeri wai onek kisu tiken chung chobala mem sintino para amcha inde chini elakani basindi joto mili wai no pal baksani yak tomu bai chini jaga chung phaisok bika tei especially chung kubangma jara kubangma barora kubangma bisinti kebengani bo jara ro na kya aipano nijini borok no hne wanchogai maharaj boniji sakbaitam chini sabisa kitono rohama bisinti tebo chini je case rock motebo daki domani bisintei chung tini borongni bisinti kan chini daki yapi sewai chung tini borong mani manka gai chung borongni khutin te khnalai ne le haite borong chubang manka boni jaro ba bukhani mote mayang mukha jaro bong khabai man jaro pikina eban tini kha koroi thamani bisinti ban chung tini mamai belake khatanga te chini buskani sal Christmas ni salbo bobo chini khapja chini senior chini church ni chini leader agaki borok tabuk government ni service kai tomo yak lo pro yakai mari bega chini leaders church ni haibano tabuk borok chakri mai mani yak lo tabuk borok chini aina hai chung emo sama thawa pal baksa kai tei yak tisala yak ham kai chung buskani Christmas ma kam sa ko joto ta pe pale ni sai to mumbai nong ni tudul mumbai tini je takhuk rajib songno eba takhuk guru poto songno norok thangai tini koldasor je aro o tamhnane abo muli check post aro ni hete norok tini bono Bangladesh ni kariuti theke India Tripura hastewa angkai tabuk norok borok ni bagai eba tai lukorok ni bagai eba tabuk tai bubagra song ni bagai tabuk norok tam kok renai norok bubagra ni toidul mungni o samung tang to mani bagai belekan hambai chini media persons rona
norok bochono tini hor 3ta hete norok jogalai tini chungbai 5ta te 6ta jora norok khungo chuna logi rika an bisinte chung asok haktal kasalma jora korok chung thang soika Kailasahar te yang Bangladesh ni je checkpost Chatlapur o jaga te kai chung kubangma bisine tin chung khalok lai tanglai member na khatung khaja kai ya chung namangai chung abni sei sikang bo chung har chok jara tangi kifil ma pika gai chung tini belai khab khatungo tek dige ke bukhawo kiri koro bongjawo odin ne haida mai ang no hinai haipan chung tini chini Maharaj bini bo yak tango jaga kubang mano te chini jaga chini bisek dosar borong bo yak tango borok rangri te physically mentally jota facility ke borok chubana noi chai toka chubaka te chung bubagrano balaiken hambai mariwo te borong nong nukung ni borok botini kaham kurung kai borok makam sakurung kai bong location ma bai chung khatung khaja chini amchani je heto ga magai borok no chung buskani salobo boni tabo kwangma rangri ni sep kwangma sep lama kore ingai mano kotin ngai mano ojara rago chung mochini ngai tebo buskani sala borok chubai bong nukung no ragri thani chung yapri sana magai chung motia rang lain tung